Vladimir Šahov, Aleksandar Knjazev, Zoran Pekovski, Aleksandar Carčev, Stojan Petruševski, Kiril Atanasovski, Tonin Nikolovski, Emil Stojanovski, Ljubomir Ilijevski, Srećko Đorđijevski, Zoran Kijevski i Ace Stankovski. Z ekipa trenowana Soboj kapitenom Boce Georgiewski. Soboj Marek Bogdanowski. Soboj 2 Mario Stojanowski. Soboj 3 Łukaszyn Workapin. Soboj 4 Nikolas Bono. Soboj 13 Uroš Mitrović. Soboj 14 Mario Tankowski. Soboj 18 Ivan Laszewski. Soboj 20 Marek Marciniak. Soboj 23 Junior Duzowana.